Primeiru-Ministru husu povu agrikultór sira iha Baucau servisu maka'as hodi hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sesta ne'e hala'o inaugurasaun ba projetu konstrusaun eskema irrigasaun modernu iha área Galata, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau, ne'ebé sei fornese bee iha postu administrativu Venilale, Quelicai no Ossu. Projetu sistema irrigasaun modernu ne'e konstrui bazeia ba polítika governu nian atu moderniza no aumenta produsaun hare iha rai-laran. Xefe Governu Kay Rala Xanana husu ba povu agrikultór sira atu kuidadu didi'ak irrigasaun ne'e no servisu maka'as hodi hasa'e produsaun hare. Xefe Governu fó mensajen ne'e tanba tempu naruk ona mak populasaun konsumu foos importadu mai husi rai-liur, tanba ne'e responsabilidade governu nian mak kria kondisaun hanesan halo irrigasaun no responsabilidade autoridade nian mak mobiliza komunidade hodi hasa'e produsaun. Ke lalika agradese. Imi-nia agradesimentu boot liu mak ida-ne'e. Tanba buat ne'e la'ós governu nian. Agora imi-nian. Imi kuidadu ba. Imi bolu malu ba, prodús ba. Agradesimentu di'ak liu mak ida-ne'e. Ne'ebé lalika agradese tanba halo ne'e. Lae. Ida-ne'e devér. Devér ba timoroan ne'ebé de'it mak ba kaer ukun, devér nian haree ba povu, haree ba rai. Tanba povu ne'e mak manán ukun han. Imi katuas sira, ferik sira, imi la terus, imi lakohi terus karik. Saida mak akontese? Bolu malu. Ohin temi ona asosiasaun. Bolu malu. Prodús ba. Hodi realmente saida mak ita tenke bibi, amá ida to'o han ba la, amá sosa saida, amá sosa foos. Ne'ebé, ne'ebé, foos ne'e saida ne'e, ne'e sira dehan katak bolsaun, bolsaun, bolsaun. 1 milhão 400, 1 juta 400 ribu, mak ida tau 1 dólar, 1 dólar, osan 400 ribu ne'e, ba hotu liu. La hela iha ne'e, tanba ne'e esforsu tenke ser ita-nia. Povu sei respeita imi husi xefe suku sira, ba administradores de postu, sei respeita imi kuandu imi ba imi dehan, halo, halo, halo. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no autoridade lokál agradese ba governu ne'ebé halo konstrusaun ba irrigasaun ne'e, no sira mós husu governu atu fasilita ekipamentu agríkola modernu. Lori hotu-hotu nia naran iha ne'e, hakarak fó ami-nia kompromisu ba governu katak infraestrutura ne'ebé hamriik ona, irrigasaun ne'ebé hamriik ona, ohin ita halo inaugurasaun ne'e benefisiáriu hamutuk natar 720. 720 ne'e mak fó benefísiu ba postu administrativu haat, inklui mós Ossu, Viqueque. Sira-nia nesesidade balu, nune'e mós presiza ekipamentus modernu ruma atu fasilita sira-nia agrikultura ne'ebé sei pratika hela ho sistema tradisionál. Presiza mós kapasitasaun no edukasaun ba modernizasaun ba mundu teknolojia nian ohin loron. Nune'e mós ba instalasaun tubu kanál irrigasaun ida-ne'e nian modernu tebes. Komponente ne'ebé tama iha projetu ne'e mak hanesan barrajen, vokadura rua iha kanál prinsipál, iha mós moru protesaun, konstrui mós uma rua ne'ebé sei utiliza husi pesoál ne'ebé tau matan ba operasaun kanál ne'e. Konstrusaun ne'e responsabiliza husi kompañia internasionál China Civil Engineering Construction, ho orsamentu hamutuk tokon 14. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta servisu hamutuk ho autoridade munisipál, autoridade lokál, Diresaun Servisu Agrikultura Munisipál nian, forma ona asosiasaun agrikultór atu halo jestaun ba utilizasaun bee iha sistema irrigasaun ne'ebé inaugura ona. Benvinda Ximenes, GMN.